Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana sayyidusy syuhur. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin, amma ba'd. Hadirin hadirat, ibu bapak jamaah salat subuh Masjid Besar Al-Multazam yang mudah-mudahan insyaallah dimuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, baru saja kita melaksanakan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan sesuai yang pernah disampaikan Nabi bahwa kita selalu didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh umatnya, mudah-mudahan yerengi abbarakkakeng iyanaritu ri wettu subuhe. Yaitu kita, alhamdulillah, di subuh yang ke-10 ini, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi sininna pakkusiang engkae tapigau, mappammula iyawe ele'e, subue, gangkanna cinampe mangngaribie, semuanya insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salam dan salawat mari kita senantiasa sampaikan kepada Habibana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Ibu bapak yang saya muliakan, ilalenna ya subue saya akan menyampaikan sebuah tema, iyanaritu masalah pentingnya istiqamah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga yaseng istiqamah? Itu istiqamah bahasa Al-Quran, bahasa Arab, yang dasar katanya adalah qama yaqumu. Qama yaqumu, atau bentuk masdar istiqama yastaqimu istiqamatan. Aga bettuanna? Melakukan sesuatu dengan sungguh-sungguh, dengan penuh konsisten, dan dengan cara yang lurus. Jengka seddi pendapat makkedae, aqimus shalah itu bukan maknanya mendirikan salat, tetapi melakukan salat dengan cara yang sempurna dan benar, sesuai dengan syarat dan hukum-hukumnya. Kan sama itu biasa, ibu bapak yang saya muliakan, aqimus shalah, patettongi sempajangnge. Iya kan? Patettongi sempajangnge. Padahal di terjemahan yang lain adalah itu melakukan ibadah salat, melaksanakan ibadah salat secara sempurna dan benar. Sokku nennia patuju sesuai dengan hukum-hukum. Sara'na, perlunna, saressana, dan lain sebagainya. Ayanahe seddi jama-jamang dalam perkara agama ini yang tidak semudah yang kita bicarakan. Malomo ipau mingka mawatang ipigau. Wedding maneng napiga, wedding maneng nafuada tau istiqamah, appannennungeng basa Ogi'na. Wedding maneng. Tapi pertanyaannya kemudian adalah, apakah kita mampu melaksanakan ini sampai ajal tak datang? Sementara biasa tabaca dalam Al-Qurangnge, makanja ladde ayatna Puang Ta'ala ya. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Seluruh penafsir Al-Quran, nakko ibaca tafsire, rata-rata ulama-ulama tafsir, mufassirin itu menerjemahkan al-yaqin fi hadzal ayat, ilalenna ayat e, itu bimakna al-maut. Juru. Al-yaqin bimakna al-maut. Jadi nakko bettuang bebasna, sompai puangmu Puang Allah Ta'ala, Gangkannu napolei amatengeng. Karena kenapa al-yakin? Karena de'ga keyakinan kecuali keyakinan bahwa iyaro amatengnge anu pasti, sebuah keniscayaan. Nakko makkedaki, iyae subue, ele'e, Senengngi, pasti Senengngi. Nah, kalau bicara mate tauwe, itu lebih pasti daripada hari Senin hari ini. Baja Selasai, oh, naisseng maneng seddi lino missengngi Selasai baja. Tapi berbicara masalah kematian lebih pasti daripada Selasa besok. Tanrang, ya, tedde'na ero. Ini istiqamah adalah sebuah perkara yang mudah disampaikan, mudah dibicarakan, tetapi iyaro pelaksanaanna tidak semudah yang dibicarakan, tidak semudah membalikkan kedua belah tangan. Mage mawerre, mawatane. Iya. Misalnya ya, sempajang contoh saja simpel anunya, sempajang berjamaah subuh. Kalau saya dilihat di Masjid Besar Multazam, alhamdulillah, namu kapang tania Ramalang mappakko toma jamaah. Nah, itu termasuk istiqamah. Ya, secara umum, tapi pribadi-pribadi belum tentu, Pak, Ibu. Ya, di belum tentu. Makkeda, ya, subuh e, engkaki hadir denre tama ri masigi e, jam 4 sekian menit. Apakah baja jam 4 misalnya, 30 menit bisa sama dengan subuh ini? Wedding tette makkokoro. Ya kan? Baja sangadie, makkotoro, jam 4.30, standby di masjid, standby di masjid. Nah, tentu kita tidak bisa ini. Makanya selalu memohon kepada Allah supaya diberikan kemampuan untuk istiqamah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ini, de'ga kekuatatta, jemaah sekalian. Tidak ada kekuatanta. Iyanatu nakko sehat tauwe, mari sama-sama. Iyanatu paling masuli illinna itu. Sampai ada ulama mengatakan, "Auqatuka umruka." Iyatu wettummu engka narekko Puang Allah Ta'ala, iyanatu modala'mu. Iyanatu umuru'mu sitongenna. Iya, iyatu umuru'mu tu. Jadi kapan kita diberi kesehatan, ai, pokoknya ipassa-passa matopi aleta. Berulang ulun sampaikan itu, termasuk mungkin di masjidta ini. Kalau persoalan akhirat, persoalan agama, de' taulle santai-santai, artinya harus metteri passa-passa aleta. Kalau di Ramadan saja kita ndak bisa bergerak ke masjid, kalau di Ramadan saja kita ndak bisa khatam Al-Quran, kalau ko Ramalang bawang de' taulle mattahajud, saya kira bagaimana di luar Ramadan? Saya beberapa tahun yang lalu di masjid ini, saya pernah mengungkapkan ini pertanyaan. Setelah kita melewati perjuangan di Ramadan, ada pertanyaan muncul adalah, "Kaifa ba'da Ramadan?" Weh, kaifa ba'da Ramadan? Bagaimana saya setelah Ramadan? Bagaimana kita setelah Ramadan? Engka maga bekasna matu iya Ramalatta ya, yang senantiasa kita lakukan sampai dengan subuh ini. Semua yang kita, yang maneng-manenna ro engkai pura tapraktekkan, engkai pura kamalakeng, pura ipigau, baiccu toi, mabattoa toi, sunna toi, naparellu toi, iyana melo ijaga, iyana melo istarikang, iyana melo ipertahankan. Iyana riaseng istiqamah. Aga lise'na, aga buana, apa hasil dari sebuah keistiqamahan? Di dalam Al-Quran sering kita baca, sering kita dengar. Quran surah Al-Fussilat, ya. "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ini ayat luar biasa, enak kita dengar. "Innal ladzina qalu," sesungguhnya orang-orang yang mengatakan, "Tuhan kami adalah Allah." Makkedai gurutta Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menafsirkan, artinya menyampaikan makna daripada ayat ini. Makkedai koro maksudna adalah yakin seyakin-yakinnya dengan kalimat la ilaha illallah. Nayakini makkeda de'ga puang passangadinna alena Puang Allah Ta'ala, tidak ada lagi sekutu baginya. Yakin metoni. Tsumma istaqamu. Wah. Kemudian dia konsisten. Napannennungengi aga pura napigau. Sininna parentana Puangnge, sininna laranganna Puang Allah Ta'ala, itu lakukan. Tidak main-main, ya, tidak main-main. Tsumma istaqamu. Magai? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Makkaturung-turungengngi matu malaika'e lao ri alena. Tau engkae mappannennungeng pakkusiang iyarega ibadah sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi malaikat datang itu memberikan kabar, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja mumitau. Aja mumasara, jangan bersedih, kata malaikat. Cinampe mi lino ya. Kekayaan ini sementara. Jabatan ini sementara. Musalai lino aja mitau. Ya kan? Jadi ada motivasi, ada penyemangat. Nah, mudah-mudahan bisikan ini kita bisa dapatkan dengan buah istiqamah ya, pannennungeng. Pannennungeng terus kita lakukan itu. Bukan cuma sebelum Ramadan, bukan di saat Ramadan, tapi setelah Ramadan berlangsung. Tetap Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sompai Puangmu, Puang Allah Ta'ala, di mana pun dan dalam keadaan apa pun, bukan cuma di Ramadan. Jadi, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu. Ini lebih bagus lagi, lebih cantik. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Gembiralah kalian. Marioko, bahkan disampaikan dengan berita kegembiraan, makkeda, "Karo suruga, he." Magani mito makko karo suruga, he. Pura najjanciang Puang Allah Ta'ala riko ri sesena tau mappannennungengnge. Iya, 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 di awal sama-sama. Matane, magampang ipuada, matane ipigau. Dengan ayat ini, ada riwayat yang lain. Engka sewa wettu, di hadis ini, di hadis riwayat Muslim, engka seddi sahabat pura takkampong lao ri Nabbita untuk bertanya, ya, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda ro sahabat e, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala." "Kulli fil Islam qaulan." La as'alu anhu ghairak. Makkeda ro sahabat e, "Surona Puang Allah Ta'ala, tolong saya diberikan petunjuk." Artinya, engkaga kalima, engkaga tu mai perkara yang Nabi bisa sampaikan, pokoknya andalang mettona. Pessu mettoni, lise'na mettona, naseng lise'na. Nakupahe ujeppuini yae, la as'alu anhu ghairaka atau ba'daka. Saya tidak mau bertanya lagi kepada yang lain selain kepada engkau, ya Rasulullah. Kijellokaka seddi bettuanna ro, werekkada ataukah andalang metto, pessu memang, ya Rasulullah. Yang jika engkau sampaikan, saya tidak bertanya lagi kepada selainmu. Iko mi bawang, Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Qul amantu billahi tsumma istaqim." Wow. Pawade naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aga, "Saya beriman kepada Allah." Mateppe'ka lao ri Puang Allah Ta'ala, sininna parentana kupigau, sininna laranganna de upigau. Tsumma istaqim, kemudian konsistenlah dengan ucapan itu. Jadi mamerro matoi. Coba. Istiqamah, jemaah sekalian, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itulah, Ramadan betul-betul menjadi sebuah pelatihan, sebuah madrasah yang luar biasa. Di sini banyak kurikulum-kurikulum pendidikan. Coba, mega ladde ko. Maka dikatakan itu madrasah Ramadan itu sebagai madrasah kehidupan. Engka maneng koro. Kita dilatih disiplin. Kita dilatih untuk bersabar. Kita dilatih untuk istiqamah. Kita dilatih tepat waktu. Kita dilatih, pokoknya maega pelajaran. Mengendalikan diri. Kemana korban? Ini ellau barakka'na ya. Mudah-mudahan ya Ramadan engkana reki Puang Allah Ta'ala ya termasuk ataukah mancajimi Ramadan terbaik sepanjang perjalanan hidupta. Niga na missengi Ramadan terakhir nareki Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Kita ndak tahu perjalanan ini. Iyanatu na ada ulama namanya Syekh Fudail bin Iyad. Iyaro Syekh Fudail bin Iyad siwa wettu jokka-jokkai, kemudian berjumpa dengan seseorang. Natanai iyaro tau, "Ya fulan, kam umruka? Siagani umuru'ta makkukkoe?" Makkeda iyaro tau natanaiye, "Ya Syekh, sittuna sanatan." 60 taung. Coba-cobani. Makkedai Syekh Fudail bin Iyad, "Munzu sittuna sanatan tusiruna ilallah." 60 taung makkekko umuru'mu, itu hakikatnya kau sudah berjalan menuju kepada Allah dan sebentar lagi kau akan sampai di perjalanan. De' namaitta mullettu. Dan mungkin di sini yang hadir ada yang kepala lima, kepala enam, kepala tujuh. De' topa kepala dua. De'pa kepala dua. Apalagi kepala sembilan. De'gaga. Ah, ini, itu loh. Makanya, "Munzu sittuna sanatan tusiruna ilallah." Kau ini sudah berjalan di bumi ini menuju di akhir perjalananmu itu selama 60 tahun. Sadari nasanya, sadari. De'ni maitta ko, de'ni maitta. Jemaah sekalian dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Ramadan datang untuk apa? Koni sebagai, ya, mencari bekal, memperbanyak bekal. Nasaba de'na ga pada-pada tu. Dari Ramadan ke Ramadan kita dengarkan tausiah-tausiah dari gurutta ke gurutta itu luar biasa. Selalu diperdengarkan itu. Ya, bahwa Ramadan ini de'na pada uleng-uleng biasae. Dia itu menjadi sayyidus syuhur. Pada hari Jumat sayyidul ayyam, pangulunna mettona ya ulengnge. Jadi setiap detik di bulan ini itu semuanya berisi ampunan Allah. Semua detik di bulan ini itu berisi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi metto gaga kesempatan kecuali diisi dengan berbagai amalan. Paling tidak zikir-zikir, paling tidak berdoa. Karena sepanjang detik-detik Ramadan ini, engka maneng koro barakka'na, insya Allah mattajengi Puang Allah Ta'ala. Ya, boleh ri parellau utamana. Saya kemarin buka puasa di ini, di rumahnya Haji Hanafi Puangirate, anakna bapakna Haji Lutfi Hanafi. Nah, di situ saya menyampaikan kemarin di situ bahwa ada satu hadis yang begitu indah disampaikan Nabi. "Salasatun la turaddu da'watuhum." Engka tellu tau golongan atau tellu golongan yang manakala berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, la turaddu da'watuhum, de itollai peddoanna. Seddi pole ri tellue, as-saimu hatta yuftira. Tau mappuasae gangka bukana. Ini hadis kalau dikaji jemaah sekalian, mappammula imsak gangkanna raweng. Berarti kalau berdoa ki, ke hadisnya begitu, as-saimu hatta yuftira. Tau mappuasae gangka bukana, berarti di situ kita memohon, bukan cuma menjelang buka puasa, bukan cuma setelah salat luhur, salat subuh, bukan cuma setelah salat asar, tapi semua waktu 13 jam kurang lebih itu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Makkopiro cocok. Jangan sampai kelak besok hari baja sangadia nangka penyesalan. Kenapa saya tidak lakukan ini ya Allah? Magi de upigau biasa ya Allah. Magi, nappa lo lisu. Kenapa tidak dilakukan? Kesempatan, peluang, pursa narekko Puang Ta'ala liwe loanna, liwe egana. Tapi kenapa kita lalaikan itu? Gangkanna mette ni, qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Oh Puang, kiparewe kakasi. Kiparewe kalau segiri. Bahasa kasarana ya. Kiparewe kalau ri Indonesia, kiparewe kalau lino Puang. Ko maga? Mau apa di dunia? De' gaga lino nae bagi kamu, tidak ada lagi. Elo ko maga? La'alli a'malu salihan fima taraktu, ya Allah. Nappa kakasi melo pigaui amala purae kutentang selama hidup di dunia. Biasa kasi usia-siakan mi Puang. Makkokkoe mateppe'na, ya Allah, nappi mateppe. Pada le'ba Firaun. Wettunna ro de'na mateppe, ya dia semau-maunya. Iyapa namateppe, engka mani wae koe. Elo mani cabbu nyawana, passarang nyawana pole ri tubunna, nampai amantu bi rabbi Musa wa Harun. Ya Allah, terlambat. Terlambat sudah. Jadi, di kesempatan ini baru malam, baru subuh 10, Pak. Kita masih sepertiga, ya, masih jauh perjalanan ini. Maka minta kepada Allah kesehatan, kuwatul iman, kesehatan lahir batin, ya, supaya kita mampu maksimal waktu ta selama di Ramadan. Dan yang terpenting adalah minta keistiqamahan. Yellaui, bara pada-pada ya saliwenna Ramadan. Tetap khatam Al-Quran saliwenna Ramadan. Tetap menjaga salat sunnah setelah Ramadan. Tetap ya, puasa sunnah setelah Ramadan. Tahajud tetap di Ramadan. De'na makkeda maega, pada mu cedde, yang penting continue. Istimrar. Ya, istimrar itu nyambung-nyambung, continue, matteru-teru. Nah, itulah makna istiqamah. Mudah-mudahan ya, sampai kapanpun kita bisa dan mampu lakukan ini. Kasi pole sahabat. Ya Rasulullah, ayyul a'mal ahabbu ilallah? Amala aga ro kaminang napoji Puang Allah Ta'ala di sesena umma'na Muhammad? Tentu iyaro riolo sahabat ko makkutana, iyaro Nabbita de' tu langsung najawab. Naita jo posisina iyaro anak muda iyaro pakkutanai. Iyaro pakkutanai kana magi yae, makanja'mi gallo ri tomatoanna. Maraji maga massempajang, itu Nabi tidak langsung jawab. Nah, di sini ada pertanyaan muncul. Bahkan ada riwayat itu istrinya Nabi yang bertanya kepada Rasulullah, "Ayyul a'mal ahabbu ilallah?" Pakkusiang aga kaminang napoji Puang Allah Ta'ala? Surona Puang Allah Ta'ala. Maka Nabbita, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Amalan yang dilakukan dengan kontinu, berkesinambungan, konsisten, sekalipun sedikit. Namu cedde, yang penting matteru-teru. Namu cedde, ya. Daripada maega tapi pettu-pettu. Makanya saya sering, ndak selalu sampaikan di jamaah, majamaah, aja'na sappai maegae, tapi nakko maega na matteru-teru. Iyanatu aslina, tapi nakko de' mulle ya sesuai kemampuan. Iya kan? De'na pada-pada kemampuanna tau. Engka kasi mattahaju na mampu 11 rakaat. Engka kasi tahajud dua rakaat mi naulle. Engka duha, passumpajang duha, 12 napigau. Esso-esso, engka kasi dua rakaat mi bawang. Itu tidak menuntut kita banyak, tapi bagaimana melakukan itu secara terus-menerus. Berkesinambungan dalam bahasa Indonesia. Gangkatta pole pangolli'na Puang Allah Ta'ala. Daripada banyak betul-betul. Maka mari lewat kesempatan ini amalkan ini hadis. Oh, cedde tapi matteru-terui mannennungengi, lebbi napoji Puang Allah Ta'ala daripada maega tapi putus-putus. Coba misalnya tamaki uleng Syawal. Ada orang yang ngaji tassilampa'mi. Tapi kullu yaum, setiap hari dia ngaji. Tassilampa, tassigalumi no, tapi setiap hari dia ngaji. Coba lo, itu sudah luar biasa ya, menurut pandanganna Puang Allah Ta'ala. Daripada ada hamba Allah yang sekali duduk bisa ngaji 5 juz. Nabaca kurangi 10 juz. Tetapi iyapa nallisu mangaji 1 bulan kemudian. Tega kira-kira makessing ya. Selalu ketemu Pak Bupati, ada orang yang sekali sebulan ketemu. Iya, selalu berinteraksi dengan Al-Quran setiap hari, sesaat. Bukan melihat banyaknya, tapi sering, sering. Nah, ini istiqamah. Iyana melo'e pada diusahakan dengan sekuat tenaga sesuai kemampuan kita masing-masing. Bara pada yaga. Nakko pai barakka tasappa, pammasena Puang Allah Ta'ala pada disappa ramalang iyae. Nah, kita mau lihat bagaimana setelah Ramadan. Karena sukses tidaknya orang di Ramadan tergantung bagaimana setelah Ramadan. Lanjut tidak? Urane makkunrai. Iya kan? Makanya kata biasa paddoangan, jangan kita selalu itu, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala taatik." Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, ya, teguhkanlah hatiku di atas agamamu dan di atas ketaatan kepadamu. Jadi betul ya, supaya hatiku, ya Allah, teguh, konsisten bisa, ya, melakukan ini, ya, sampai kapanpun. Coba. Jadi, mau manu di matane, ya. Magampang ipuada. Tapi mawerre matane ipigau. Istiqamah itu. Saya ada sebuah kisah itu di sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yasengnge Sauban. Iyaro Sauban, pernah mungkin kita dengar itu. Dia itu miskin, tapi de'na melo massarang Nabitta. Gangkanna ero pisi'na watakkalena liwe' kojo'na. Sewoti puadi pauwangnge, "Eh, Sauban, magi no makojo' makkotu? Malasa ko gatu, kurang sehat ko?" Makkeda, "De', suro Puang Allah Ta'ala. De'na ulle no nanre. De'na lo no uwai, de'na massipa matinro. Magi, sangi uwangngerakki, surona Puang Allah Ta'ala. Idi misi tu, idi misi mata uwangngerang." Jaji baja sangadie, surona Puang Allah Ta'ala, nakko massaranni ko lino. Massaranni ko lino. Kira-kira matu resseremuna Puang Allah Ta'ala, wedding to maki sibawa pada-padanna ye. Itu yang selalu dipikirkan itu, mau selalu bersama Nabi. Bayangkan, itu perjalanan dari rumah ke masjid itu pada era itu, pada zaman itu, ditempuh dalam waktu 3 jam. Kan de' gaga makkokkoe jokka lo masigi massempajang berjamaah subuh 3 jam, de' gaga, makkeda lalo ko na bolaku. Bela pa tu ero lagi pasti terlambat, Pak. Karena di era itu kalau tidak ada onta, kita miskin-miskin banget. Artinya, ai de', nakko engka ontana riolo tau sogi itu. Ini riwayat ya. Jadi 3 jangi kasi lao, 3 jangi lisu. Dan itu selalu bersama berjamaah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Loro, asar, mangaribi, isya, subuh. Tidak pernah lepas. Mo de'na engka nalappessang iyaro. Selalu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De'gaga apa ko disegeri pakko de'gaga. Paling massapeda nakko engka. Jokka mi tapi 5 menit. Jokka 2 menit, 3 menit. Pole ri bolana kan? Iya. Subhanallah. Ini potret sahabat. Agar kejadian, sewa wettu nasaba rajinna ilapung tau dan mannessai onronna. Oh, de' nangkana ri tengnga. De' nangkana ri monri. Selalu mengambil tempat di posisi paling kanan. Kono meriu. Selalu posisi, jadi mannessai, nakko de'i Sauban, pasti ketahuan. Pada ini puang. Nakko de'ki mannessai. Tegi puang de' ista kaderana. Begitu kira-kira bahasa anunya. Ka mannessa di, pangka mata tu mannessa onronna. Engka to sanre-sanre rekeng ri tianna masigi mannessa kade. Jadi ibu ya anu Pak, sangi konna ro. Ya. Ini juga bagus sebenarnya, tapi di sisi yang lain pasti elo toki konrai, munrina Pak Imangi. Sappa lebbireng ya kan? Ada begitu. Tapi ini sahabat luar biasa. Tidak perlu dicari di kiri, tidak perlu dicari di belakang. Selalu berada di pojok kanan. Koro macappane. Sewa wettu subuh. Purani mabbang. Pabbangnge Bilal. De'pi compa. Tegi Saubang iya, nappanna terlambat iya. Sampai menurut riwayat itu, itunda-tunda jo anu, kamae. Akko de' Nabitta 12 menit. Makkeda Nabitta, "Aja jo anu. Aja jo anu, kasih orang penting ini, Pak, orang penting." Makanya itu Nabi dulu magampang mi ko nafseng. Ele nafse jamaahna, sahabana, iga de' massumbayang subuh, iga de' pole massumbayang isya, gampang. Nasappai koi, jakka makelui kasi, jakka kasi malasai, tegiro yanu, tegiro yanu, tegiro yanu. Coba, itu Nabi. Saking anunna rolo ro, cintana rolo masigi, cintana rolo Nabitta ro, tidak pernah ketinggalan. Bahkan akko ketinggalan mau buat takabbere, ketinggalan massumbayang sunnah rolona subuh, itu menyesalnya luar biasa. Nasessa alena, magi de' massumbayang sunnah subuh. Ya Allah, kenapa saya terlambat ini satu rakaat? Terri. Oh, ini biasa di Ugi Bangkasae, makkeda laloi. Engka mupa baja, engka mupa sangadi. Ero, itu sahabat nangis sejadi-jadinya. Woro matanna terri. Kenapa saya terlambat salat subuh, salat sunnah subuh? Kenapa saya tinggalkan salat sunnah subuh? Padahal appalanna lebih dahsyat daripada dunia dengan segala isinya. Ya Allah, terri. Magani? Sama kami, taro jo, jauh, jauh anu, jauh kamai do. Begitu dicanju cerita, gangkanna narapi wettu massumbayang liwa-liwa cede, sempajang ni tau Nabitta, silo sahabana. Sampai akhirnya sudah salam, de'pi Sauban ronronna. Wah, makkeda Nabitta, niga missengi keadaanna Sauban. Barusan subuh ini tidak ada di berjamaah bersama kita ini. De'gaga missengi ya Rasul. Iga missengi bolana. Bah, maiga missengi. 3 jam perjalanan. Ko onta kira-kira de' to menang siaga. 3 jam ya Rasulullah. Singkat cerita laoni, ya Allah, perjalanan begitu panjang untuk mencari ahli berjamaah, ahli masjid. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Aga gangkanna lettu, yang pertama ditemui adalah istrinya, Sauban. Kutana Nabitta, "Aina Sauban?" Tegi lakkaimmu? Mana Sauban? Nappanna ya subuhe itajeng-tajeng ri masigie, de' pole. Bagaimana keadaannya? Makkedai bainena, "Ya Rasulullah, inna zauji qad mata." Majeppu lakkaikku Sauban, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Setelah menjalani kehidupan yang begitu panjang dengan keistiqamahannya sempajang. Natutui nasaba deceng. Isappai mabbere jama. Andaikan masih sehat, pasti beliau muncul di tempatnya. Tapi karena panggilan sudah datang, maka ini yang terjadi. Ini riaseng nacappuki deceng. Kan selalu dia datang, Pak. Ya, sama itu kalau ada orang mengatakan, "Ya, seloka mattahajud, ya." Jadi mannia memang ni kalau ki matinro. "Ya Allah, bangunkan saya jam 3. Ya Allah, kipaotoka tette 4." Majenneki nappa mello doang, kipaotoka tette 2, kipaotoka tette siaga. Kita mau engka ada-ada saja itu carana. Apakah istrita yang bangun duluan apa natedduki? Apakah ada yang bangun dulu anakta kah atau yang kalinga moto? Ada-ada saja itu. Kan kita minta itu kepada Allah, sucikan hatita, banyak istighfar, kemudian minta dengan hati yang paling dalam. Oh Puang, kipaotoka massumbayang tahajud tette 3. Insya Allah itu bangun, Pak. Yang penting ada niat, tekad, iyaro elo metto moto. Iya permasalahan akko tea metto moto, tapi doana saja iya dia. Sisenna narapi wettunna, lebih mata, lebih mani cakkaruddu'na daripada motona. Au. Nah, mesti ada azam, istilahna ro, kekuatan di dalam hatita mau bangun, Pak. Elo metto moto. Nah, jadi mawatang ya. Jadi mulai dari niat, nawaituta itu. Nakko nawaituta patuju, insya Allah jaji tu. Tapi ko setengah-setengah, setengah-setengah tu Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mestinya maksimal, Pak. Saya mau bangun tahajud, ya Allah. Jakkamma baja walana. Jakkamma baja sangadia wala nyawaku. Subhanallah. Ya mana naro mau dibangun. Jadi membangun kedekatan kepada Allah lewat istiqamah. Ya, ya pada wedding ro, ada takarrub kepada Allah lewat istiqamah itu. Makanya saya ndak kurang sependapat saya kalau ada tarawih cepat sekali, Pak. Jadi, ko engka tarawih 8 iyarega 20, itu di bawah 10 menit. Itu bukan tarawih. Tapi senam poco-poco. Itu ibu na isa teremu di poco-poco mundur wae pun. Di bawah 10 menit tarawih itu seperti senam poco-poco, Pak. Kenapa? Karena itu menyelisih daripada makna tarawih yang sebenarnya. Tarawih itu salat sunat yang dilakukan dengan cara yang santai. Salat sunat yang dilakukan pada malam Ramadan dengan cara yang tidak tergesa-gesa. Coba dimita tarawih, itu enak. Pangumpuna bagus, imamta bagus, roko-rokona makanja, sujud-sujudna makessing. Agapi? Seddi mani bawi tajeng, pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba, kalau ada di selolongan, itu di YouTube itu banyak sekali itu, sampai Fatihahnya itu, wala dalli mi manessa. Alhamdulillah, wala dhalli, waduh, amin. Jadi lucu-lucu itu sedih ya, ini sudah agak sih bahasanya ya. Dan itu juga selalu diangkat di YouTube, anu, di HP no. Ya, sebagai contoh, kapang kada aja mappakkoro. Tapi ini kan sebuah pelecehan, apa dasar dikira nak bunga-bunga ambil sumpajangi. Tapi menurut mereka kan lain itu versina. Apa ya, ko maitteka ki naseng roko, iyaro setangnge naseng de' napaja bicikki. Maitta ki naseng sujud, maega nawa-nawai. Engka to makkoro. Iya, maitta se roko, maega nawa-nawai, yang ngeramana nasa aga si pigau Cina, aga si dilli Cina, engka moga pangelli. Maega nawa-nawai. Jadi, apa ko mani pate-pate, Allah, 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 Allah. Ya Allah. Saya punya guru, ia pernah menimba ilmu ya. Makanya, aja lalo naseng moto pole rokko'nu di wettu rokko'mu, sangadinna runtu pakonyameng ri rokko'mu. Nah. Aja ummoto ri sujju'mu na wettunnu sujju ri sempajammu, gangkanna runtu pako pappinyameng ilaleng sujju'mu. Aga yaseng ro maknana? Aga maknana ro gurutta runtu pako pappinyameng? Itu betul-betul dihayati, ya. Yang diucapkan itu kauliata dipadecengi. Iyaro fi'liata, rape-rape'na sujju'e, kan kemaneng aturanna, jemaah sekalian. Dihayati itu, kemudian diyakinkan itu bahwa apa yang saya lakukan ini, naita ke Puang Allah Ta'ala, ya. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Ini ihsan mengajarkan ini. Iyana melo itie, jadi setiap ibadah kita, tatiwi lokoro. Mappuasa kae na, naawasi ka Puangnge. Messempajang kae naawasi kae. Ya, tidak ada kesempatan bermain-main. Tidak ada kesempatan untuk berleha-leha. Nasaba selalu dipantau sama Allah. Kesendirian, dalam keramaian, selalu. Beribadahlah kau seakan-akan muitai Puangmu, Puang Allah Ta'ala. Tapi nakko de muyakin makkeda muitai dan kita tidak mampu melihat dengan mata kasar ini, maka yakinkanlah dalam hatimu yang paling dalam bahwa naitaka Puang Allah Ta'ala. Itu yang mau dibawa keluar itu, di mana pun, dalam kondisi apa pun, supaya selalu ada CCTV-nya Allah, supaya ada selalu pengawasan Allah. Jadi, de'na tau nasala kedo, de'na kedo salah. Pas selalu itu ada pantauan, naita Puang Allah. Coba. Satu menit. 5 menit, menit. Jadi, sekira begitu anunya. Jadi, tabe pada mellauki, Allah doaki li Puang Allah Ta'ala. Di Ramadan ini momentum berdoa kepada Allah. Jadi, jangan setengah-setengah dalam berdoa, apalagi doata di wettu tama puasa. Yang kedua, doa paling istajab juga, potensi diterima Puang Allah Ta'ala itu, sesaat sebelum buka puasa. Jadi engka ko tu cedde wettu na, nataro Puang Allah Ta'ala, de sekedar siaga menni koro melokna buka tau e. Ah, di situlah kita. Rabbana, Rabbana, Rabbana. Sesuai hajata. Pa iya wangko makkedaki tu, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, sampai seterusnya. Itu kan doa umum, Pak. Dibaca secara umum itu kan. Ah, rimunrinna na yaro, melo doaki hajata aga. Ya Allah, saya ini. Idi mani bahasakan ya aga kira-kira. Berikan kesehatan, mbak lampeki sungekku Puang, lomo-lomoangi dalleku Puang, pancaji keluargaku, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah, anak-anakku Puang, pancaji kasi anak saleh salehah, pancaji hafiz, hafiz Al-Quran, pancaji, waj'alhum min ulama'is salihin. Kipancajiang anakku Puang sebagai ulama-ulama yang saleh pada masanya, man. Itu sesuai hajat. Karena ada waktu di Ramadan ini, termasuk di salat Jumat itu, engka koro waktu-waktu cedde, nataro Puang Allah Ta'ala. Sekedar tegi monro, manakala kita berdoa di situ, insya Allah, la turaddu, de' natollai Puang Allah Ta'ala. Termasuk di salat jamaah itu. Subhanallah. Iyanahe yang kita mau. Ya istiqamah. Ya kesimpulanna, yang pertama adalah kesuksesan, keberhasilan Ramadan seseorang, ya, itu tergantung bagaimana setelah keluar dari Ramadan. Yang kedua, tidak ada orang yang sukses kecuali dia mampu istiqamah dengan apa yang dilakukan selama Ramadan. Kutiro matu dita. Sampai ada ungkapan itu begini, "Laisal id man labisal jadid, walakinnal id liman kana ta'atu yazid." Tania yaseng naseng malleppe orang yang pakai baju baru, orang yang pakai serba baru. Laoi malleppe berra baru maneng, mappammula songko'na gangkanna sandale'na baru maneng. Makkeda ba, iya, adae, warekkadae. Tania yaseng malleppe iyatu. Tapi walakinnal id liman kana ta'atu yazid. Tapi yasengnge malleppe, yang namanya id itu adalah orang yang ketaatannya kepada Allah bertambah, bertambah, dan bertambah. Tambah mitawi lao ri Puang Allah Ta'ala. Tambah mareppe lao ri Puanna. Karena dia yakin pada hari itu, kita di sini betul-betul, ya, diwisuda oleh Allah pada hari itu. Kemudian, najamingi Nabbita yang lolos di Ramadan, insya Allah mapaccing tongenni pole dosana. Kayaumi waladatsu ummuhu, pada le'ba tu anak loloe, ya, baru dilahirkan dari ibundanya. Tanpa noda, tanpa dosa. Ite gare anak loloe. Anak loloe tu, Pak, esso mabau, tangnga-tangnga esso mabau, wenni mabau, ele mabau, mabau maneng. Dan tidak ada orang yang lihat kecuali kita gembira itu. Itu anak lolo. Jadi makko le'ba'ni tu atanna Puang Allah Ta'ala, umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melewati Ramadan ini berhasil dan menjadi finalis-finalis Ramadan. Insya Allah jaminanna kayaumi waladatsu ummu. Seperti bayi yang baru saja dilahirkan oleh ibunya. Nah, mudah-mudahan ini insya Allah bisa menjadi harapan, apa, terimanya doa-doa semua dan bisa kita meneruskan, menjaga serta melestarikan, ya, ibadah-ibadah yang kita sudah bangun di Ramadan ini. Ya, sampai seterusnya, sampai seterusnya, dan sampai kapan pun. Sesuai dengan ayat, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Allah, bukan cuma di Ramadan, bukan di bulan Syawal, bukan cuma Zulqa'dah, Zulhijjah, tapi seluruh waktu di saat dalam perjalanan hidup ta ini, kipappada Ramalang. Yang terakhir, yang paling mawatang, Pak. Kullu syahrin faka'annama Ramadan. Oh, ini yang paling berat ini. Kipancaji sininna ulengnge samanna pada-pada Ramalang. Iyana, iyana istiqamah tagi deh. Kullu syahrin faka'annama Ramadan. Samanna sedding uleng Sawal pada Ramalang. Semangat itu masih ada, Pak. Weh, iyana pada lei bangun. Semangat itu. Coba, iyaro semangat ero, semangat e. Nakko iyaro semangat e lennye, tappa de gaga. Ya Allah. Ah, itu. Ini yang paling susah ini. Kullu syahrin faka'annama Ramadana. Iyatu setiap ulengnge, ya, Syawal dan seterusnya, itu seakan-akan padai samanna pada Ramalang. Jadi supaya kita lini jamaah tetap dijaga, ya, amalang-amalang iyaro ipannennungeng, insyaallah. Iyana kapangnge wala sebagai lise ceramah di subuh yang ke-10 ini, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insyaallah kita semuanya mampu dan diberikan keistiqamahan di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Makasih banyak atas segala perhatian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulia. بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتمم تقصيرنا يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Makasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah, wad da'wat wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.